Halo, selamat pagi, siang, sore, dan malam. Ini kita ada stok lagi nih masuk Gen 3 2014 warna merah. Platnya sampai 2025 ya, panjang banget. Bisa pakai 5 tahun lagi ya. Kondisinya mulus, lus. Tinggal mandi, tinggal ke salon nih. Ini nih. Tuh. Kondisi interior standar ya, siap di-upgrade. Nah, ini kondisi interiornya. Bersih, rapi, jok juga tidak ada sobek, rapi semua ya, interior juga mulus, dashboard nggak ada kayak kecakar kucing. Kondisi di baris penumpang juga rapi ya, joknya tidak ada sobek, rapi, tinggal salonin aja ini mah. Bodi belakang mulus, nggak ada bekas ditabrak. Harga standar Gen 3 2014 72,5, siap di upgrade sesuai dengan permintaan pembeli ya. Paket upgrade mulai dari 2,5 juta. Nomor WA ada di deskripsi bosku.